מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף ב' עמוד א'. ברוכים הבאים וואס אלע וואס האבן צוהערער וואס האבן יעצט אנגעהויבן צו לערנען. לאמיר מיט א פרישקייט אנהייבן א נייע מסכתא, מסכת יבמות. אזוי מ'האט שוין געשמועסט אין הקדמה, וועט בעז ה זיין די שיעור זייער unique, סיי מיט די בילדער, סיי מיט די וועג וואס ס'איז אויפגעשטעלט, און איך האף זייער שטארק מיט א תפילה צום באשעפער אז נעמען אזא מסכתא ווי יבמות און דרייען עס אויפן קאפ מאכן א לייכטע און א געשמאקע מסכתא דערפון. זאגט די הייליגע משנה, חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה ומן היבום. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא בכלל. מסכת יבמות. אז מען קוקט אריין אין די תורה, די תורה זאגט אונז, ערות אשת אחיך לא תגלה, ערות אחיך היא. דאס הייסט א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט די פרוי פון זיין ברודער. די תורה זאגט, ערות אחיך היא, זאלסטו וויסן נישט דא קיין שום וועג ווי דו זאלסט קענען חתונה האבן מיט זי. פארט קומט די תורה און זאגט אונז די תורה זאלסטו וויסן, אויב דיין ברודער האט חתונה געהאט, און האט נישט געהאט קיין קינדער, האסט דו ברודער יעצט א מצוה צו גיין מקיים זיין דעם שטוב פון דיין ברודער, ווי דער פסוק זאגט אונז, כי ישבו אחמים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו, דער ברודער האט נישט קיין קינדער, איז לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, וואס זאל יעצט געשען איז, די פרוי, זי זאל נישט סתם גיין חתונה האבן מיט עפעס א פרעמדע מענטש, נאר יבמה יבוא עליה, ולקחה לו לאשה ויבמה. דער ברודער האט א מצוה, דער לעבעדיגער ברודער האט יעצט א מצוה, צו גיין נעמען די פרוי פונעם געשטארבענעם ברודער, און האבן קינדער, און נאכדעם כאילו וואס יעצט זיין פרוי האט קינדער, איז דאס כאילו ער איז מקים דעם שטוב פונעם ברודער. לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין, לאמיר עס אנקוקן פראקטיש געזען. לאמיר זאגן איך האב א טאטע מיט א מאמע, וואס זיי האבן צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. יעצט שמעון האט חתונה געהאט, קען זיין מיט איין פרוי, קען זיין מיט צוויי פרויען נישט קיין חילוק, און למעשה, זיי האבן געהאט א הערליכע שטוב צוזאמען, אבער קיין קינדער האבן זיי קיינמאל נישט געהאט. יעצט שמעון איז געשטארבן. וואס געשעט איז, איך האב יעצט צוויי פרויען וואס דארפן יעצט מאכן יבום מיטן ברודער וואס איז איבערלעבט, דאס הייסט דעם ראובן וואס ער לעבט ווייטער. איז דער ראובן האט יעצט א מצוה צו נעמען איינע פון די פרויען, ער קען זיך אויסוועלן, אדער וויל ער נעמען רבקה, אדער וויל ער נעמען שרה, עס מאכט נישט קיין חילוק וועלכע ער נעמט, אבער איינס פון זיי דארף ער נעמען, ער גייט חתונה האבן מיט זי, און דורך דעם וואס זיי האבן קינדער, איז דאס כאילו ער בויט יעצט אויף דעם שטוב פונעם ברודער. יעצט למעשה, דער ברודער ראובן, ער קען זאגן, איך האלט נישט דערביי, איך וויל נישט, האט ער א מצוה צו גיין מאכן חליצה, דאס הייסט, מיט דעם דערקלערט ער אז איך וויל נישט נעמען די פרוי, איך וויל נישט טון וואס די תורה הייסט מיך צו טון, און נאכדעם וואס ער האט געמאכט חליצה, קענען די פרויען יעצט גיין חתונה האבן מיט וועם זיי ווילן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן, פופצן פרויען וואס אויב זיי פאלן דא פאר יבום, אוודאי מען קען נישט מאכן יבום מיט זיי, אבער נישט נאר וואס מיט זיי קען מען נישט מאכן קיין יבום, נאר מיט די צרה קען איך אויך נישט מאכן יבום. לאמיר מסביר זיין, וואס מיינט דא א צרה? איז לאמיר צוריק גיין צו אונזערע בילד. אונז האבן דא שמעון וואס ער האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען. ער האט חתונה געהאט מיט רבקה, ער האט חתונה געהאט מיט שרה. יעצט די צוויי פרויען זענען צרות, דאס מיינט זיי זענען קאנקורענץ איינער צום צווייטן. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזוי, אויב ראובן פאר עפעס א געוויסע סיבה קען נישט נעמען איינע פון די פרויען, ווייל איינע פון די פרויען צו אים זענען איינע פון די פופצן ערוות, ווי מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, automatically נישט נאר וואס די ערווה קען ער נישט נעמען, נאר די צרה פונעם ערווה, די צווייטע פרוי, זי קען ער אויך נישט נעמען, און ביידע קענען גיין חתונה האבן מיט וועם זיי ווילן. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ס'איז דא פופצן פרויען וואס פאלן אריין אין די קעטעגארי. און אויף דעם גייט די משנה יעצט אויפציילן ווער איז דא פטור מן החליצה ומן היבום, און דאס גייט נישט נאר אויף זיי צוויי, נאר ס'איז עד סוף העולם, ווי די משנה וועט שפעטער מסביר זיין וואס דאס מיינט. איז לאמיר אביסל מער אריינגיין דא, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פון וואס מ'רעדט דא. און די ערשטע פאל איז, ואלו הן, לאמיר אנהייבן די פופצן פעלער, זאגט די משנה, די ערשטע פאל איז בתו. דאס הייסט, אויב א מענטש דארף מאכן יבום מיט זיין אייגענע טאכטער, איז פארשטייט זיך ער קען דאך נישט חתונה האבן מיט זיין אייגענע טאכטער, איז automatically זיין טאכטער אוודאי קען ער נישט נעמען, נאר די צרה פונעם טאכטער, זי קען ער אויך נישט נעמען, און ביידע זענען פטור מן היבום ומן החליצה. לאמיר עס אנקוקן אביסל בעסער מיט א בילד. דאס הייסט איך האב דא א טאטע מאמע, איך האב דא די זיידע לאמיר אים רופן די בנימין מיט ברכה, וואס זיי האבן געהאט צוויי קינדער, זיי האבן געהאט ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט, שמעון האט חתונה געהאט. יא שמעון האט זיך גענומען זיין פרוי, און ראובן האט דא אויך גענומען א פרוי. איז רש"י זאגט שוין, מען רעדט דא נישט אין א פאל וואס ער האט עכטיג חתונה געהאט מיט זי, נאר וואס דער ראובן האט מאנס געווען א פרוי, ער האט געצווינגען א פרוי און נאכדעם וואס איז געשען איז, זיי האבן געהאט א קינד. און נאר יעצט וואס איז געשען איז, די קינד, לאמיר עס רופן דינה, די קינד איז געגאנגען חתונה האבן מיט שמעון. קומט אויס שמעון האט יעצט צוויי פרויען, זיין ערשטע פרוי, שרה מיט וועם ער האט געלעבט אלע יארן, פלאס נאך איינע, די דינה וואס זי האט יעצט צוגענומען אלס צווייטע פרוי פאר זיך. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון איז געשטארבן. יעצט שמעון איז געשטארבן אן א קינדער. וואס געשעט איז, שמעון האט יעצט צוויי פרויען מיט וועם ער דארף מאכן יבום. ווער דארף מאכן יבום? די ברודער פון שמעון, ראובן דארף גיין מאכן יבום. יעצט לאמיר זען, ווער זענען די צוויי פרויען וואס פאלן דא פאר ראובן צו גיין מאכן יבום? אז מען קוקט גוט, זעט מען זייער קלאר אז ראובן'ס אייגענע טאכטער, די דינה, זי פאלט יעצט צו איר אייגענע טאטע אז די טאטע מוז גיין מאכן יבום מיט זיין טאכטער. און א טאטע זאל מאכן יבום מיטן טאכטער, זאל יעצט גיין וואוינען מיטן טאכטער, אוודאי דאס קען דאך נישט זיין, ס'איז איינע פון די ערוות. און פאר דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן דו ראובן, היות דו קענסט נישט מאכן קיין יבום מיט דיין טאכטער, יעצט לאמיר דא געדענקען, מ'רעדט דא א טאכטער פון א אנוסה, ס'איז נישט א טאכטער פון זיין עכטיגע פרוי, ס'איז א טאכטער דורך דעם וואס האט מאנס געווען א פרוי, אבער למעשה ס'איז זיין טאכטער. וויבאלד ראובן קען נישט נעמען זיין טאכטער, קען ער אויך נישט נעמען שרה, און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אוודאי זיין טאכטער קען ער נישט נעמען, נאר ופוטר ער פטר'ט אויך די שרה, און פאר דעם נישט דא דא קיין יבום, נישט דא דא קיין חליצה, און די זאך איז ארלעדיגט. געבט די משנה נאך א פאל. נאך א פאל ווייטער, וואס דער ברודער מוז דא גיין מאכן יבום, נאר ער קען נישט מאכן יבום, ווייל די פרוי וואס פאלט פאר אים איז אן ערווה, און פאר דעם נישט נאר וואס מיט די קינד קען ער נישט מאכן, נאר מיט די פרוי קען ער נישט מאכן יבום, נאר ס'פטר'ט אויך די אנדערע פרוי. וואס איז דאס? ובת בתו. בעצם די זעלבע פאל וואס מ'האט פריער גערעדט, מיט פשוט נאך א מדריגה ווייטער. לאמיר עס נאכאמאל אנהייבן. כ'האב א זיידע באבע, בנימין מיט ברכה, וואס האבן געהאט צוויי קינדער ראובן מיט שמעון. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי, ראובן האט מאנס געווען א פרוי, און זיי האבן געהאט א קינד דינה. יעצט אין דעם פאל איז דינה געגאנגען חתונה האבן, זי האט חתונה געהאט און אויך געהאט א קינד, האט זי יעצט א קינד הינדע. יעצט איז געגאנגען, די הינדע געגאנגען האט חתונה געהאט צו שמעון. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון האט צוויי פרויען, האט זיין ארגינעלע פרוי שרה, און האט א נייע פרוי הינדע, און זיי לעבן זיך פיין צוזאמען אלעס איז גוט און וואויל, נאר שמעון איז געשטארבן אן א קינדער. און ווייטער דער ברודער דארף יעצט גיין מאכן יבום. דער ברודער ראובן דער האט יעצט צוויי פרויען וואס ער דארף מאכן מיט זיי און מיט איינע פון זיי דארף ער מאכן יבום. יעצט למעשה אז מען קוקט גוט זעט מען דאך אז איינע פון די פרויען איז זיין אייגענע אייניקל, די הינדע איז דאך זיינס א אייניקל. ער האט מאנס געווען א פרוי, זיי האבן געהאט א קינד, דאס האט אויך געהאט א קינד, דאס הייסט איך האב דא זיין איינע זיין אייגענע אייניקל וואס פאלט פאר אים פאר יבום. יעצט היות ער קען דאך נישט גיין מאכן יבום מיט הינדע, פטר'ט זי אויך די צרה, און פון דעם זאלסטו וויסן, נישט נאר וואס ער קען נישט נעמען הינדע, נאר שרה אויך, און דאס זאגט די משנה, ס'איז פוטרת מן החליצה און מן היבום, מען דארף דא גארנישט טון, און ביידע קענען נארמאל חתונה האבן. גייט די משנה צום נעקסטן פאל, ובת בנו, וואס באמת איז ממש די זעלבע פאל נאכאמאל, מיט א קליינע שינוי. לאמיר עס נאכאמאל איבערחזר'ן. כ'האב דא די זיידע און באבע, בנימין מיט ברכה וואס האבן געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי, ראובן האט מאנס געווען א פרוי. יעצט זיי האבן געהאט א קינד, אבער נישט א מיידל ווי פריער, יעצט האבן זיי געהאט א יונגל. יעצט די יונגל האט חתונה געהאט. זיי האבן געהאט אויך א קינד, א טאכטער וואס האט געהייסן הינדע. איז די הינדע האט חתונה געהאט מיטן ברודער שמעון, און יעצט וואס איז געשען איז שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, איז ווייטער דארף מען דאך גיין מאכן יבום מיט די פרויען פון שמעון, קומט ראובן און ער זאגט ווייסט וואס איך וויל מאכן יבום, אבער לאמיר זען וועלכע צוויי פרויען פאלן פאר אים, איינס איז זיינס אייגענע אייניקל, און איינס איז סתם א פרעמדע פרוי. און אויף דעם זאגט די משנה, היות זיין אייגענע אייניקל איז דאך א ערווה צו אים, אויב אזוי קען ער דאך נישט גיין מאכן יבום מיט זיין אייגענע אייניקל, און פון דעם זאלסטו וויסן, פוטרת מן היבום ומן החליצה, מען דארף דא גארנישט טון, יעדער קען חתונה האבן, די זאך איז מסודר. גייט די משנה צו א פערדע פאל, בת אשתו. ווייטער לאמיר דא איבערחזר'ן, איך האב דא א ברודער וואס באקומט דא א פרוי וואס ער דארף גיין מאכן יבום מיט זי, די פראבלעם איז נאר אז ס'איז בת אשתו, ס'איז די טאכטער פון זיין פרוי. ווי רש"י ברענגט שוין ארויס, עס מוז נישט זיין זיין פרוי'ס טאכטער, ס'איז אפילו זיין אייגענע טאכטער אויך, אבער פארקערט איך וויל ארויסברענגען א חידוש, אפילו עס איז נישט עכטיג מיין אייגענע טאכטער, נאר עס איז מיין סטעפ דאוטער, נאכאלץ איז דאס א ערווה פאר מיך. לאמיר אנקוקן דעם פאל אביסל בעסער. ווייטער איך האב געהאט די זיידע בנימין און ברכה האבן געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי, אלעס פיין און וואויל. ראובן, דערווייל איז ער נאך ליידיג האט נאכנישט חתונה געהאט. יעצט חוץ דעם דא א נייע משפחה, צוויי מענטשן, גדלי' מיט רבקה, זיי האבן געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן דינה. יעצט וואס איז געשען איז, זיי האבן זיך נישט גוט פארשטאנען צוזאמען די צוויי גדליה מיט דינה, צו די גדליה איז געשטארבן, אדער לאמיר זאגן זיי האבן זיך גע'גט, מאכט נישט קיין חילוק וואס זיין מעשה איז געווען, איז למעשה די גדליה איז נישט דא, איז געגאנגען זיין פרוי רבקה און זי האט חתונה געהאט מיט ראובן. דאס הייסט זי קומט אריין צו די חתונה גלייך מיט א טאכטער. יעצט וואס איז געשען איז, די דינה איז געגאנגען און זי האט חתונה געהאט מיט שמעון. קומט אויס שמעון האט יעצט צוויי פרויען, שמעון האט זיין אייגענע פרוי שרה, און א נייע פרוי דינה מיט וועם ער האט יעצט חתונה געהאט. יעצט ווייטער זיי לעבן זיך א וואוילן לעבן צוזאמען, נאר קיין קינדער האבן זיי נישט געהאט. איז ער געשטארבן אן א קינדער. יעצט קומט זיין ברודער דער ראובן ער דארף יעצט גיין מאכן יבום. יעצט לאמיר זען וועלכע צוויי פרויען פאלן פאר אים צו גיין מאכן יבום. זעט מען דאך זייער קלאר דא, זיין סטעפ דאוטער, כאילו זיין ווייב'ס טאכטער, פאלט יעצט פאר יבום צו אים, ווייל זי איז איינע פון די פרויען פונעם ברודער געווען. איז למעשה ער קען דאך נישט חתונה האבן מיט זיין סטעפ דאוטער, ער קען נישט חתונה האבן מיט בת אשתו, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אוודאי מיט זי אליינס קען ער נישט גיין מאכן יבום, נאר פוטרת את צרתה, די צרה פון זי, דאס הייסט דינה'ס קאנקורענץ, די שרה, זי איז אויכעט פטור פון יבום מיט חליצה, פאר דעם ביידע קענען חתונה האבן, ס'נישט דא דא קיין דיני יבום, עס איז נישט דא דא קיין דיני חליצה. לאמיר גיין צום נעקסטן פאל, ובת בנה ובת בתה, וואס באמת איז ווייטער די זעלבע פאל, נאר לאמיר עס אויסשמועסן, ס'איז זייער ענליכע צוויי פעלער. בת בנה, לאמיר עס אדורכגיין, איך האב ווייטער דעם זיידן, בנימין מיט ברכה, זיי האבן געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי, דערווייל ראובן האט נאכנישט חתונה געהאט. חוץ דעם געווען א נייע קאפל דא, גדליה מיט רבקה, זיי האבן געוואוינט צוזאמען, זיי האבן געהאט א קינד דניאל, וואס ער האט אויך חתונה געהאט, ער האט חתונה געהאט מיט דינה לאמיר זאגן, און זיי האבן געהאט א קינד הינדע. איז וואס איז געשען איז, דער גדליה, ער איז געשטארבן, צו ער האט זיך גע'גט, נישט קיין חילוק וואס זיין מעשה איז געווען, איז געגאנגען רבקה, און זי האט חתונה געהאט מיט ראובן. דאס הייסט, זי די רבקה, זי קומט יעצט אריין צום חתונה מיט קינדער, מיט אייניקלעך, זי קומט אריין אין א נייע שידוך, אין א נייע marriage צוזאמען מיט ראובן, אבער זי ברענגט שוין אריין קינדער, זי ברענגט אריין אייניקלעך צו די חתונה. יעצט וואס איז געשען איז, די הינדע איז זי געגאנגען חתונה האבן מיט שמעון. יעצט שמעון למעשה איז געשטארבן אן א קינדער. ווייטער, דארף ראובן דא גיין מאכן יבום. לאמיר אנקוקן וועלכע צוויי פרויען פאלן פאר אים צו גיין מאכן יבום, האב איך צוויי פרויען דא, כ'האב הינדע מיט שרה. די פראבלעם איז נאר אז ראובן וויל יעצט גיין מאכן יבום מיט הינדע, למעשה דאס איז זיין ווייב'ס אייניקל. ווי איז דאס זיין ווייב'ס אייניקל? ווייל ס'איז זיין ווייב'ס זוהן'ס טאכטער. און פאר דעם זאגט די גמרא, וויבאלד דאס איז דאך אן ערווה פאר אים, ער קען נישט נעמען בת בנה, ער קען נישט נעמען די טאכטער פון איר זוהן, און פאר דעם קען ער דאך נישט גיין מאכן יבום מיט הינדע, איז וויבאלד זי איז אן ערווה פאר אים, איז אפילו צרתה, די קאנקורענץ פון זי, דאס הייסט שרה, זי איז אויכעט פטור, און פאר דעם נישט דא דא קיין יבום, נישט דא דא קיין חליצה, און ביידע קענען חתונה האבן אנע גארנישט מאכן. די זעלבע זאך איז טאקע אויך ביי בת בתה, דאס הייסט אנשטאטס כ'זאל זאגן רבקה האט געהאט א זון וואס די זון האט געהאט א טאכטער, איז די נעקסטע פאל ממש די זעלבע זאך נאר מיט א קליינע שינוי, אז די רבקה זי האט געהאט א טאכטער, די טאכטער האט געהאט אויך א טאכטער, יעצט די טאכטער האט חתונה געהאט מיט שמעון, שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, בלייבט ער דאך מיט צוויי פרויען וואס בעצם וואלט דא געווען א צד צו זאגן מ'דארף גיין מאכן יבום, נאר לאמיר זען, דער ראובן דארף מאכן יבום, מיט וועם דארף ער מאכן יבום? אה, מיט זיין אייגענע אייניקל. היות ער קען דאך נישט חתונה האבן מיט זיין אייגענע אייניקל, איז פארקערט זי דאך אוודאי אן ערווה. איז נישט נאר וואס מיט זי קען ער נישט מאכן קיין יבום, נאר וואס פוטרת את צרתה, מען גייט נישט מאכן דא קיין חליצה, מען מאכט נישט קיין יבום, און די זאך איז מסודר. גייט די משנה יעצט צום נעקסטן פאל, חמותו, די שוויגער. דאס הייסט ראובן, ער דארף יעצט גיין מאכן יבום, נאר ווער פאלט אים דא צו גיין מאכן יבום? וועלכע פרוי? זיין אייגענע שוויגער. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. איך האב דא ווייטער דעם זיידן בנימין מיט ברכה, זיי האבן געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. שמעון האט זיך גענומען זיין פרוי שרה. חוץ דעם געווען נאך א קאפל וואס זיי האבן חתונה געהאט, גיטל מיט גדליה, און זיי האבן געהאט א קינד וואס האט געהייסן דליה. איז די דליה, זי האט חתונה געהאט מיט ראובן. אלעס פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז, דער גדליה, ער איז געשטארבן, ער האט גע'גט, נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז געווען, ער איז שוין מער נישט דא. איז געגאנגען זיין פרוי גיטל, און זי האט חתונה געהאט מיט שמעון. קומט יעצט שמעון דא מיט צוויי פרויען, און זיין אייגענע פרוי שרה, און א נייע פרוי גיטל וואס זי באמת האט א טאכטער. יעצט וואס איז געשען איז, זיי האבן נישט קיין קינדער, דאס הייסט דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער. קומט דאך אויס זיינע צוויי פרויען פאלן יעצט צו יבום. פאר וועם פאלן זיי צו יבום? צו ראובן דעם ברודער. דער פראבלעם איז נאר, די גיטל דאס איז דאך זיין אייגענע שוויגער, ס'איז זיין ווייב'ס מאמע, און היות אוודאי זי קען ער נישט נעמען ווייל זי איז דאך אן ערווה פאר אים, פטר'ט זי אויכעט יעצט די אנדערע פרוי, דאס הייסט מיט שרה קען ער אויך נישט מאכן. יעצט פאר דעם גייט זי ארויס, קיינער מאכט נישט קיין יבום, קיינער מאכט נישט קיין חליצה, און די זאך איז מסודר. איין פרט וואס מען דארף אפשר צולייגן, און דאס איז בעצם א גאנצע צייט, לאמיר זאגן ס'איז דא נאך א דריטע ברודער דא, איז אוודאי דער דער דריטע ברודער וואס בכלל האט נישט קיין שייכות דא, ס'איז נישט זיין שוויגער, ס'איז נישט זיין טאכטער, ס'איז נישט זיין אייניקל, ס'איז גארנישט פון אים, אה אוודאי ער דארף גיין מאכן יבום אדער חליצה. אבער ווילאנג ס'נאר דא דא צוויי ברודערס, היות דער ראובן קען קיינמאל נישט מאכן אין די אלע פעלער וואס מ'האט גערעדט ביז יעצט קען ער דאך נישט מאכן קיין יבום, און אויב אזוי איז דאס נישט נאר אז מיט די אייגענע ערווה, מיט דעם מאכט ער נישט קיין יבום און קיין חליצה נישט, נאר אפילו די שרה די צווייטע פרוי, מיט זי אויכעט קען ער גארנישט טון. און אויף דעם זאגט די משנה ווייטער, איך וועל דיר געבן נאך א ענליכע פאל, ואם חמותו. וואס מיינט ואם חמותו? לאמיר דאס אנקוקן, פשוט מיט א דור ווייטער גערוקט. וואס הייסט ווייטער? איך האב דא די גיטל וואס זי האט פריער חתונה געהאט, אבער אנשטאטס די טאכטער דליה זי זאל חתונה האבן מיט ראובן, די דליה האט חתונה געהאט מיט א צווייטן, זיי האבן געהאט א קינד, זיי האבן געהאט א קינד העניא, און די העניא זי האט חתונה געהאט מיט ראובן. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, דער שמעון ווען ער האט שפעטער חתונה געהאט מיט גיטל, די גיטל קומט שוין אריין מיט א טאכטער, זי קומט אריין מיט אן אייניקל, און די אייניקל פון זי האט חתונה געהאט צו ראובן. איז ווייטער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, האב איך דא צוויי פרויען וואס מען דארף מאכן יבום, נאר היות ראובן, לאמיר קוקן ווער פאלט דא פאר דיך צו גיין מאכן יבום, די איינע פרוי איז דאך גיטל, יעצט די גיטל באמת איז זיין באבע, דאס הייסט, ס'איז זיין פרוי'ס מאמע'ס מאמע, ס'איז זיין אייגענע באבע, און אויב אזוי וויבאלד אוודאי קען דאך נישט גיין מאכן יבום מיט זיין אייגענע באבע, איז מיט זי איז אפגערעדט גייט נישט מאכן קיין יבום גייט נישט מאכן קיין חליצה, נאר וואס יא די שרה, שרה וואס באמת וואלט ער געקענט מאכן מיט זי, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, די ערווה פטר'ט אויך די שרה, און פאר דעם קיינער מאכט נישט קיין יבום, מען מאכט נישט קיין חליצה. אזוי האבן שוין פריער געשמועסט, אויב ס'איז דא א דריטע ברודער, אה אוודאי דער דריטע ברודער דארף מאכן וואס ער דארף טון, אבער דער ראובן, ער קען גארנישט דא טון. און אויף דעם לייגט די משנה נאך א פאל צו, ואם חמותו, די זעלבע פאל נאכאמאל, נאר פשוט אנשטאטס גיטל זאל האבן א טאכטער וואס די טאכטער געהאט א טאכטער, האט די גיטל זי האט א זון, וואס איז ער האט געהאט א טאכטער, וואס די טאכטער די העניא זי האט חתונה געהאט מיט ראובן. ווייטער קומט דאך אויס, יעצט ווען זיין ברודער שמעון איז געשטארבן, ווער פאלט פאר אים פאר יבום? צוויי פרויען, איינס איז שרה נישט קיין שום פראבלעם, די אנדערע איז אבער די גיטל, די גיטל איז דאך זיין באבע, ווייל ס'איז זיין פרוי'ס טאטע'ס מאמע. און פאר דעם זאגט די משנה, היות אוודאי קען דאך נישט גיין מאכן יבום מיט גיטל, אויב אזוי פטר'ט זי אויך די שרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן קיינער מאכט נישט דא קיין יבום. גייט די משנה צום נעקסטן פאל, אחותו מאמו. די שוועסטער דורך זיין מאמע'ס זייט. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. דאס הייסט זיין מומע. ווייטער ער דארף דא גיין מאכן יבום. מיט וועם מאכט ער יבום? מיט זיין אייגענע מומע. עס פארשטייט זיך זי איז דאך אן ערווה פאר אים, קען ער זי נישט נעמען. נישט נאר ווייל זי קען נישט זי נעמען, נאר קען אויך נישט נעמען די שרה. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. אחותו מאמו. איך האב דא געהאט דער בנימין, ער האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען. ער האט חתונה געהאט מיט ברכה, זיי האבן געהאט א קינד שמעון, ער האט חתונה געהאט מיט בלימא אויכעט, זיי האבן געהאט א קינד ראובן. דאס הייסט איך האב דא ראובן שמעון צוויי ברידערס, אבער אין די אמת זענען זיי נאר האלב ברידערס, זיי האבן די זעלבע טאטע, אבער נישט די זעלבע מאמע. יעצט וואס איז געשען איז, דער בנימין ער איז געשטארבן, ער איז גע'גט, נישט קיין חילוק וואס איז דא געשען, איז געגאנגען די מאמע בלימא און זי האט חתונה געהאט צו נאך א מענטש, צו לאמיר זאגן ברוך, און זיי האבן אויך געהאט א קינד, זיי האבן געהאט א טאכטער לאה. קומט יעצט אויס אזוי, די לאה איז א האלב שוועסטער צו ראובן, אבער צו שמעון האט זי בכלל נישט קיין משפחה, זי איז בכלל נישט connected צו אים. דאס הייסט נאכאמאל, ראובן מיט שמעון, זיי זענען האלב ברידערס, זיי האבן די זעלבע טאטע אבער נישט די זעלבע מאמע. יעצט וואס איז געווען איז די מאמע פון שמעון, זי האט נאכאמאל חתונה געהאט מיט א צווייטן, און זיי האבן אויך געהאט א קינד, האב איך יעצט א טאכטער דא, וואס זי איז א האלב שוועסטער צו ראובן, אבער בכלל נישט משפחה צו שמעון. יעצט שמעון, חוץ דעם וואס ער האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי, איז ער יעצט געגאנגען און האט חתונה געהאט מיט דער לאה, וואס צו אים איז דאס בכלל נישט קיין משפחה. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט דא צוויי פרויען צו יבום, איז די איינע פרוי שרה נישט קיין שום פראבלעם, אבער די לאה וואס פאלט יעצט צו יבום פאר ראובן, קען ער דאך נישט גיין זי מייבם זיין, ווייל דאס איז זיין האלב שוועסטער. און גיין וואוינען מיט זיין האלב שוועסטער אוודאי קען ער נישט. איז פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אין אזא פאל, ווייטער זאג איך דיר זאלסטו וויסן ס'נישט דא דא קיין יבום, און נישט נאר דאס ער פטר'ט אויך די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מיטן צרה, שרה מיט זי דארף מען גארנישט מאכן, און דאס איז די אחותו מאמו, ס'איז זיין שוועסטער דורך זיין מאמע'ס זייט, אבער צו זיין ברודער איז בכלל נישט געווען קיין משפחה, אבער פאר אים יעצט מאכן יבום דאס קען ער נישט גיין טון. גייט די משנה צום נעקסטן פאל, ואחות אמו, און אויך די שוועסטער פון די מאמע. דאס הייסט ווייטער זיין מומע, זיין מומע פאלט פאר אים פאר יבום, איז אוודאי קען ער דאס נישט גיין מאכן. לאמיר עס בעסער פארשטיין. איך האב דא ווייטער דער בנימין וואס האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, זיין אייגענע פרוי ברכה, חוץ דעם האט ער אויך גענומען א אנדערע פרוי וואס הייסט בלימע, און זיי האבן געהאט צוויי קינדער, דאס ווייטער איך האב דער ראובן מיט שמעון, נאר דער ראובן מיט שמעון ווייטער אינעם זעלבן פאל דא אויכעט, זיי זענען נאר האלב ברידערס, דאס הייסט זיי האבן די זעלבע טאטע, אבער נישט די זעלבע מאמע. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי שרה. יעצט חוץ דעם וואס ער האט חתונה געהאט מיט שרה, איז ער געגאנגען און נאך גענומען א פרוי צו זיך, האט גענומען די בילהה צו זיך. יעצט פאר אים איז דאס בכלל נישט קיין משפחה, ס'איז אלעס פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון איז געשטארבן. ווייטער, ווער דארף דא גיין מאכן די יבום? זיין ברודער. יעצט ס'איז זיין האלב ברודער, און ווי רשי ברענגט שוין ארויס, ווילאנג ס'איז אבער א האלב ברודער דורכן טאטע'ס זייט, מוז מען גיין מאכן יבום. און אויב אזוי איז לאמיר קוקן וועלכע פרויען פאלן דא פאר יבום. איז די שרה נישט קיין שום פראבלעם אוודאי וואלט ער זי געקענט נעמען. אבער ווען ראובן זאל יעצט גיין נעמען די צווייטע פרוי פון שמעון, אז מען קוקט, דאס איז דאך די שוועסטער פון זיין אייגענע מאמע. דאס הייסט וויבאלד ראובן מיט שמעון זענען געווען נאר האלב ברידערס, איז שמעון האט געקענט נעמען די בילהה, אבער פאר ראובן ער זאל זי גיין נעמען קען ער נישט נעמען, ווייל דאס איז זיין מאמע'ס שוועסטער. וויבאלד ס'איז זיין מאמע'ס שוועסטער דאס איז דאך אן ערווה פאר אים, איז נישט נאר וואס ער קען נישט נעמען זיין מומע, ס'פטר'ט אויך די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן אויף שרה ווייטער קען ער נישט גיין מאכן קיין יבום. אזוי האבן שוין עטליכע מאל אויסגעשמועסט. אויב וואלט דא געווען נאך א ברודער וואס איז בכלל נישט אינוואלווד אין די גאנצע זאך, איז אוודאי נישט קיין שום שאלה נישט די ברודער וואלט געדארפט מאכן יבום אדער חליצה. נאר ווילאנג ס'איז נאר דא די ראובן מיט שמעון, און פאר ראובן איז דאס א ערווה, קומט אויס אז נישט נאר די ערווה אליינס אויף דעם אוודאי קען ער נישט גיין וואוינען מיט זי, נאר אפילו די צרה, מיט זי אליינס קען ער אויך נישט גיין וואוינען. גייט די משנה צום צוועלפטן פאל, ואחות אשתו, די שוועסטער פון זיין ווייב. דאס הייסט ווייטער, ער דארף דא גיין מאכן יבום מיט די שוועסטער פון זיין אייגענע פרוי, זיין שוועגערין. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווייטער, איך האב דא צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, וואס קומען פונעם זעלבן טאטן, בנימין מיט ברכה. יעצט גראדע דא אויך דא צוויי שוועסטערס, לאמיר זיי רופן לאה מיט רבקה, אויך פון זעלבן טאטן מאמען. דאס הייסט צוויי ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, צוויי ברידערס האבן חתונה מיט צוויי שוועסטערס. פאר מ'וועט אנקומען צו דעם, דער שמעון אליינס, ער האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי, חוץ דעם וואס ער האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי, האט ער יעצט גענומען איינע פון די שוועסטערס, און ראובן האט אויך חתונה געהאט מיט איינע פון די שוועסטערס. אין אנדערע ווערטער צוויי ברידערס האבן חתונה צו צוויי שוועסטערס. יעצט וואס געשעט איז, אונזער שמעון שטארבט שוין ווייטער, ווייטער אן א קינדער. יעצט ווער דארף גיין מאכן יבום? זיין ברודער ראובן. נאר ווער באקומט יעצט ראובן מיט וועם דארף ער גיין חתונה מאכן? מיט די שוועסטער פון זיין אייגענע פרוי. און אויף דעם זאגט די משנה, היות ס'איז דאך זיין ווייב'ס אייגענע שוועסטער, ער קען דאך נישט חתונה האבן מיט זיין שוועגערין, און פאר דעם זאלסטו וויסן היות מיט זי קען ער נישט מאכן קיין יבום, איז אוודאי פאר זי איז א ערווה איז זי אוודאי פטור, נאר אפילו פאר די צרה, זאלסטו וויסן ופוטרת את הצרה, און פאר דעם די צרה אליינס, זי קען ער נישט מאכן יבום, קען נישט מאכן קיין חליצה און זי קען חתונה האבן מיט וועם זי וויל. גייט די משנה ווייטער יעצט צום דרייצנטן פאל, ואשת אחיו מאמו, זיין שוועגערין, דאס הייסט זיין ברודער'ס ווייב, אבער דורך זיין מאמע'ס זייט. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. איך האב דא ווייטער צוויי ברידערס וואס זענען האלב ברידערס, זיי האבן די זעלבן טאטן, אבער נישט די זעלבע מאמע. יעצט דער שמעון, ער האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי שרה. יעצט וואס איז געשען איז, דער טאטע בנימין, ער איז געשטארבן, ער האט זיך גע'גט, נישט קיין חילוק וואס זיין מעשה איז געווען, איז געגאנגען בלימע, דאס הייסט די מאמע פון ראובן, און זי האט נאכמער חתונה געהאט, זי האט חתונה געהאט צו ברוך. און זיי האבן אויך געהאט א קינד, געהאט א קינד לוי, וואס ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס זי הייסט לאה. דאס הייסט, נאכאמאל, איך האב דא ראובן שמעון, צוויי האלב ברידערס, ברידערס פון דעם זעלבן טאטן אבער נישט די זעלבע מאמע. יעצט וואס איז געשען איז, דער טאטע גע'גט געשטארבן, איז געגאנגען די מאמע פון ראובן און זי האט נאכאמאל חתונה געהאט און אויך געהאט א קינד, זיי האבן געהאט א קינד לוי. דאס הייסט שמעון מיט לוי האבן די זעלבע מאמע, אבער נישט די זעלבע טאטע. איז לוי געגאנגען און האט אויכעט חתונה געהאט. יעצט וואס איז געשען איז, דער לוי איז געשטארבן אן א קינדער. יעצט איין מינוט, מיר ווייסן דאך אז איינער שטארבט אן א קינדער, דארף קומען דער ברודער דארף גיין מאכן יבום. סאו לאמיר אנקוקן ווער איז דא לוי'ס ברודער? אה, ראובן. סאו לכאורה ראובן דארף יעצט גיין דארף מאכן יבום און נעמען די פרוי פון לוי און חתונה האבן מיט זי. נאר וואס, די הלכה איז, יבום קען איך נאר מאכן ווען אונז האבן די זעלבן טאטן. ווען איך האב נישט די זעלבע טאטע ווי דיך, דאס הייסט אונז האבן נאר די זעלבע מאמע, לערנט עס ארויס פון פסוקים, ווי רש"י ברענגט שוין די פסוקים, זאלסטו וויסן מען קען נישט מאכן קיין יבום, ס'נישט דא דא קיין מצוה פון יבום. און פארדעם וויבאלד ראובן מיט לוי זענען דאך נאר ברידערס דורכן מאמע זייט, איז פארדעם קען נישט ראובן יעצט גיין חתונה האבן מיט די פרוי פון לוי, דאס הייסט ער קען נישט נעמען לאה. יעצט וואס איז געשען איז, לאה איז אויפן מארקעט, זי וויל נאכאמאל חתונה האבן, האט זי חתונה געהאט מיט שמעון. יעצט דער שמעון האט צוויי פרויען, האט זיין אייגענע פרוי שרה, חוץ דעם האט ער אויך די פרוי לאה. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער. בלייבט דאך איבער צוויי פרויען וואס דארפן מאכן יבום. מיט וועם דארפן זיי מאכן יבום? מיטן ברודער. ווער איז דער ברודער? אה, ראובן. ווייל ראובן מיט שמעון זענען דאך ברודערס פונעם זעלבן טאטן. איז יעצט וואלסטו געקענט מיינען, פיין, זאל קומען ראובן, זאל חתונה האבן מיט איינע פון די פרויען, זאל גיין מאכן יבום. נאר זאלסטו וויסן, די לאה, היות אמאל איז זי געווען א ערווה צו אים, דאס הייסט, פריער ווען דער לוי איז געשטארבן איז זי שוין געווען באמת א איסור פאר אים, ווייל לוי איז דאך נאר געווען א ברודער פון די מאמע זייט נישט פון די טאטע זייט, אויב אזוי דער ראובן מיט לאה, זיי האבן א ערווה צווישן זיך. איז הגם אויפן יעצטיגן פאל וואלסטו אנגעקוקט איין מינוט, זי איז דאך די פרוי פון שמעון מען דארף דא מאכן יבום, אויף דעם ווי מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים, זאלסטו וויסן וויבאלד זי איז שוין געווען א איסור ערווה פאר אים, ווייל זי איז שוין געווען די פרוי פון זיין ברודער אבער די ברודער נאר דורכן מאמע זייט, בלייבט זי אסור אויף אים, איז פאר דעם לאה קען ער נישט נעמען, אז לאה איז אן ערווה, פטר'ט דאס אויך די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו שרה קען ער אויך נישט גיין נעמען. און דאס איז געווען די דרייצענטע פאל וואס די משנה ברענגט. לאמיר גיין צו עמוד ב', זאגט די משנה, ואשת אחיו שלא היה בעולמו, נאך א פאל וואס איך האב א פראבלעם פון ערוות, ווייטער וויבאלד ער קען נישט נעמען די ערווה, פטר'ט אויך די אנדערע פרוי. און דאס איז די אשת אחיו שלא היה בעולמו. לאמיר נאכאמאל אדורכגיין דעם גאנצן פאל. ווייטער איך האב געהאט די זיידע בנימין מיט ברכה, זיי האבן געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט, און שמעון האט חתונה געהאט. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן איז געשטארבן. פיין, ראובן איז געשטארבן אן א קינדער. קומט דאך אויס, איך האב יעצט זיין פרוי וואס מען דארף מאכן יבום. ווער דארף מאכן יבום? דער ברודער שמעון. יעצט וואס איז געשען איז, פאר שמעון האט געמאכט יבום, איז דא געבוירן נאך א ברודער, ס'איז צוגעקומען א בעיבי, לוי געבוירן. יעצט לכאורה וואלסטו געזאגט איין מינוט, לוי, דו ביסט אויך יעצט אין די פאט, דו דארפסט אויך אפשר מאכן יבום. און אויף דעם איז די הלכה ניין. וויבאלד בשעת מעשה ווען זי איז געפאלן צו יבום, בשעת ווען די רבקה איז דא געפאלן צו יבום, איז לוי האט נאכנישט געלעבט, קומט אויס אז די לוי האט בכלל נישט קיין חיוב דא צו גיין מאכן יבום. און פאר דעם די איינציגסטע וואס קען דא מאכן יבום איז נאר שמעון. יעצט וואס איז געווען, שמעון האט טאקע געמאכט יבום און האט זי גענומען פאר א פרוי, דאס הייסט שמעון האט יעצט צוויי פרויען, זיין אייגענע פרוי שרה, חוץ דעם האט ער אויך די רבקה וואס האט זי אריינגענומען דורך יבום. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון איז אויך געשטארבן, שמעון איז טויט, ווייטער אן א קינדער, האב איך יעצט א ברודער לוי וואס דארף יעצט מאכן יבום, יעצט ווער דארף מאכן יבום? שרה די ערשטע פרוי, און אויך רבקה די צווייטע פרוי וואס האט זי אריינגענומען דורך יבום. און אויף דעם איז די משנה ווייטער מחדש, היות פאר לוי איז דאך רבקה אמאל געווען א ערווה צו אים, דאס הייסט ער האט זי נישט געמעגט נעמען אלס פרוי ווייל ס'איז זיין ברודער'ס פרוי, און מ'האט גלייך אנגעהויבן דעם שיעור, גיין חתונה מיט א ברודער'ס פרוי קען איך נישט. אינעם פאל וואס איז דא יבום, פיין דעמאלס מעג איך, אבער דא, ער איז דאך פאר אים דאס א געהעריגע ערווה, ווייל ער האט זי קיינמאל נישט געקענט נעמען, ווייל בשעת זי איז געפאלן צו יבום האט ער נאכנישט געלעבט, און אויב אזוי פאר אים איז דאס א געהעריגע ערווה, און וויבאלד ער קען נישט גיין חתונה האבן מיט רבקה, פטר'ט ער אויך שרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די אשת אחיו שלא היה בעולמו, פאר אים איז דאס א ערווה, און ער קען נישט נעמען רבקה, קען ער נישט נעמען רבקה, פטר'ט ער שרה, און זי גייט ארויס אן קיין יבום און אן קיין חליצה. און די לעצטע פאל וואס די משנה ברענגט אונז איז כלתו זיין אייגענע שניר, דאס הייסט זיין אייגענע שניר פאלט פאר אים פאר יבום, איז ווייטער וויבאלד זי איז דאך אן ערווה צו אים, אויב אזוי אוודאי קען ער נישט נעמען זי און אויך נישט די צרה. לאמיר אנקוקן דעם פאל נאכאמאל. ווייטער איך האב דעם זיידן, בנימין, מיט די באבע ברכה, זיי האבן געהאט צוויי קינדער ראובן מיט שמעון, ראובן האט חתונה געהאט, שמעון האט חתונה געהאט. יעצט וואס איז געווען איז, ראובן האט געהאט א קינד, דער ראובן'ס קינד, דן, האט חתונה געהאט מיט דסי. יעצט וואס איז געשען איז, זיין זון איז געשטארבן, צו זיי האבן זיך גע'גט, נישט קיין חילוק וואס איז געווען די מעשה, איז געגאנגען זיין פרוי, זי האט חתונה געהאט מיטן פעטער, זי האט חתונה געהאט מיט שמעון. יעצט שמעון איז געשטארבן, וואס איז געשען יעצט שמעון בלייבט אן א קינדער, דארף מען דאך גיין מאכן יבום, מיט וועלכע צוויי דארף מען מאכן יבום, שרה זיין ערשטע פרוי, און דסי, די פרוי וואס איז יעצט דא צוגעקומען, וואס באמת דאס איז אמאל געווען ראובן'ס שניר, יעצט היות זי איז דאך געווען זיין שניר, בלייבט דאס אן ערווה פאר אים, איז אוודאי זי קען ער נישט נעמען. איז נישט נאר וואס אויף זי קען ער נישט מאכן קיין יבום, נאר ס'איז פוטר צרתה, און פאר דעם קיינער מאכט נישט דא קיין יבום, נישט דא קיין חליצה, און זי קען ארויס גיין אינדרויסן און גיין חתונה האבן מיט א צווייטן. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסט וויסן די אלע פופצן פעלער וואס איך האב דיר אויפגעציילט דא, הרי אלו פטורות צוריהן, צרותיהן, נישט נאר אוודאי זי אליינס קען ער נישט נעמען, ווייל אלע פופצן זענען אוודאי ערוות, נאר חוץ דעם אויכעט, ס'איז פטר'ט אויכעט צרותיהן, דאס הייסט די צרה, די שרה לאמיר זי רופן ווי מ'האט עס גערופן ביז אהער, זי פטר'ט אויכעט, און נישט נאר דאס, וצרות צרותיהן מן החליצה ומן היבום עד סוף העולם. די משנה וועט שפעטער מסביר זיין וואס דאס מיינט, צרות צרותיהן, סאו מ'וועט ווארטן אויף דעם אויפן קומענדיגע שיעור. דאס הייסט עד סוף כל העולם גייט עס אן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דערווייל ווי מיר שטייען דא, נישט נאר אוודאי פאר זיך אליינס פאר די ערווה אליינס, אוודאי קענען זי נישט נעמען, נאר אפילו די צרה, דאס אויך נישט, די משנה גייט באלד מחדש זיין אפילו צרות צרותיהן נאך steps ווייטער, דאס אויכעט, מען איז נישט מייבם, מען מאכט נישט קיין חליצה, ס'איז אלעס פטור, און זיי קענען חתונה האבן אנע גארנישט.